padâ 300 anyar ghânèka. Ngobu kar-karan sè mara osok nèka ghântè. Èngghi. Towa toto' mellè 200, kar-karan. Itu mesin, mon bi' mesin anu, rice cooker. Duwâ' takerrèng matabâr. Bâdâ èbâghi 450, bâdâ 650. Sè 650 nyaman ngècop, ta' manabi dâptor andi' rènte bhunten. Wah, nyaman ngècop dâptor neng è dâlem. Manabi mesin sèttongnga, sèttongnga. Sè ghu papa', sèttongnga èlang, dâ' adâ'. Sè Arjun kan èjhuwâl kèya kar-karanna. Gitu, manabi corongan ampon mangkè. 300 mellè 20-an, karo. Ka'dinto. Itu lebih ke 200. Masih ghântè. Èngghi, bâdâ kabhâr Bang Arjun ka'dissa', bâdâ kar-karan, jâ, pon. Bang sèra? Arjun. Ka'dimma Arjun? Ano, na, kamma ghi gendhing, jâgâ. Ghi jâ' rèng cè' kennal lambâ' Arjun ghânèka cè' maso'an. Itu kaloppaèn mangkèn. Kono ghânèka. Èngghi, èngghi, ghi, ghi atanya ghulâ, ghi. Èngghi, ngèrèng atorè mè' bâdâ sè maso' nèka. Èngghi. Ka Toto', atanya ka Toto'. Itu, Toto' onèng. Èngghi, bâdâ polè sè akontèka? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Abi. 7 mennit. Oke, oke. Ano, Pak Imam. Kontèka nèka bâdâ sèttong, Pak Ji, dâteng pon sèttong bâri'. Insyaallah, arè mangkèn sè modiyân kassa' mè' dâteng. Ghi marè program, pon. Dâteng bâri' sèyang, mon sè modiyân pola mangkèn dâteng. Oh, ta' napa nèka, mè' pangajiyân nèka. Langsung marè program nèka. Ghântè. Apa, Pak Ji? Èngghi, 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 nèka. Langsung pas tambi, pamonitor. Waalaikumsalam. Èngghi, atorè. Bâdâ polè? Bulâ aghâbungnga kèya Simbâi. Mon sè aghâbung mon dâteng dâri Jhâbâ, 14 arè jhâ' kalowaran, jhâ' sowara'an. Ah, ta' bâgi aghâbung bulâ ghi. Nolar. Aghâbung, corona ghi, neng-neng. Mè' nolar. Èngghi tèngghâl, Simbâi, Simbâi bulâ. Polè dâteng dâri Banyuwangi. Mè' nolar. Atau nolar atau siapa, siapa, toh? Nyabâdhân. Toh, ampèyan tanya Kiai Barokah, toh. Marè, pon. Nah, marè, nah. Marè, pon. Oh, ketika pokok marè, ganti. Lanjut. Aduh, ta', ta', ta'. Maso'. Ta' la kèra sè kar-karan èbâghi 200, yâ. Kar-karan èbâghi. Can sè kar-karan èpakalowara, jârèya. Engka' mènta 200, Bang. Nah, larang ghâllu. Ngoca' tadâ' mon kal barokah cè' kecca'an. Mon ka orèng sè parlo, abâlâ tadâ'. Mon orèng sè ta' bhuto, kabâlâ bâdâ. Larang ghâllu 200. Mènta bârâmpa, to? 50. Arèna budal. Budal. Lanjut. Cè' pènter mon pakontèkan sè nyawa Toto', Bu. Gimana, bâdâ polè? Gabung bulâ. Sè ajhuwâl sè nabâr. Boh. Ta' sè ghânèka, cè' laèn dhin Toto'. Ada tambah 200, mereka lagi 50. Oh, ngangghuy, Jun. Aghâbungnga, lanjut. Bâdâ polè, Jun? Can Toto', Jun. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. 25.000. Ghâdhâng Masaè. Majellas, majellas, Jun. Mon 500 konè'en. Apa? Mon 500 konè'. Mon 500, Jun. Dinah, kok ngobus jenan, Bri. Palang, palang. Palang, Bir. Ih, dinah konè' nèka, Pak Jun. Juwâl kah? 02N. 02N, padâna Tutun, Roger. Abol ko caca, Bung. 02N èjuwâl ongghu satèya, bâri' mola enjâ' ta' ètabrak rèya ta' èjuwâl, satèya èjuwâl, padâna Tutun, ghântè. Lagi padâna Tutun, padâna Tutun, èrèken paro jhâghât. Mantan, mantan, ya, Syahrini, ya, Syahrini kentok, kèng ngabulâ. Tutun, Roger. 700, Bung. 02N, mulus, padâna Tutun. Roger, dong. Ano. Lajâi Tutun ghânèka. Jâi dâteng nyana Syahrini Tutun. Tutun sè talka' nè sè bulâ. Bârâmma, Dan? Ngoca' Syahrini jhâu ghâllu, mon Tutun teppa', dong. Padâna Tutun, kontèghâ, Roger. Ghi cè' nyamana Tutun, yâ, bâ' ka Syahrini. Huh, pon neng Madhurâ nèko. Ghi. Viral. Bânnè viral, viral. Indah ghânèka soro ajhâr, soro ajhâr kocor, wè. 02N, cepat hubungi 02N, Caryo. Lagi ini, ini. Ting capo saya pusat, lagi banget ingat kepeng, kapi. Nyaman jual kocor, In. Indah pajual kocor, prosesnya wae sè kutinga. Ya, Tok, Tok, sè posong, sè posong, sè posong 02N, Tok, cepet di, Tok, pokoknya juara, Tok, Caryo, Tok, ka Sumenep lu, Tok. Rodana Kofir sè buto pesawat, satalam ta' osa mellè Kofir. Gratis bân ongkir, ghânti. Satalam mellè dhibi', sè kemma sè kasokanen. Bâdâ konteks sè kènè', Neser. Bâdâ konteks sè kènè'. Jai, Jai, andi' sa'ano, Jai? Andi' sè saghâmè Alfa, Jai? Pak. Dina bisa main pal-kapalan, Ibu, di. Wir, Wir. Oi. Jai, jârèya sè saghâmè Alfa, jârèya, èpatongana, Kofir. Bârâmma, Jai? Ta' osa bellè. Kèbâ bân sè satalam rèya. Ya, polana power supply ya, tadâ' sokona, Jai. Jâ' saran, Om. Arowa sokona orèng sè pasang, ghi kencel. Para', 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 transmitter. Para' ghi, para' kepti la. Can sokona ghi kencel sokon power supply. Korang, korang tong, power supply ya, diplak ya. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب على الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب على الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته، الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يعبد بحق في الوجود إلا إياه. الكريم الذي من توكل عليه كفاه، ومن آمن به هداه، ومن سأله أعطاه ما تمناه. والصلاة والسلام على عبده ورسوله وحبيبه وسيد خلقه وخاتم أنبيائه سيدنا ومولانا محمد المخصوص بالمقام المحمود الذي لم يكن فيه سواه، وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين لازمين إلى يوم تلقاه. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا ظهرت المعاصي في أمتي عمهم الله بعقاب من عنده. أو كما قال. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العالمين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين، ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر، ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله، أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أما بعد. Para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371 sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Wabil akhas sadhâjâna para ulama, sadhâjâna para kiyaè, sadhâjâna para tokoh-tokoh masyarakat, kiyaji, ghuru ngajhi, sadhâjâ para ustad, sadhâjâ para èbhu nyai tor sadhâjâ para ustadzah, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhughân ca-kanca sè ngèrèng abhânto kalabân memancarluaskan frekuensi 14371 dâ' ka frekuensi laèn, saè sè melalui RPU, radio pancar ulang, atau jhughân melalui FM radio. Atabâ melalui channel èpon Sandrios. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi, tor jhughân dâ' ka sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi sanget-sanget bânnya' mator sakalangkong. Ta' loppa jhughân dâ' ka sadhâjâ para kiyaè sè soddhi mèyarsa'aghi sekaligus jhughân nètènaghi sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, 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 alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Ngèrèng sadhâjâ areng-sareng sami-sami asokkor dâ' ka Allah, nyokkorè nè'mat-nè'mat Allah. Attas sadhâjâna sè sami-sami ènè'matè tor èparèngè nè'mat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân sacem-macemma bârna-bârnana nè'mat Allah. Terutama sè lako èkabhuto, sè lako èkahajhât, aropa'aghi sè bânnya' ghunana, bânnya' manfaatta, bânnya' aghibâ kasuksesanna, bânnya' aghibâ tekka hajhât, èngghi nikmatus sihah wal faragh, nikmat sehat bân nikmat selalu mangghi sempat. Napa polè pagi mangkèn sabellunna beraktivitas, sabellunna dâ' ka pekerjaan rutin, usaha rutin, saè rèng tanè, saè nelayan, saè sè bâdâ neng perkantoran, pejabat-pejabat negara, pengusaha sadhâjâna, saè sè bâdâ neng pasar, bâdâ neng pertokoan, bisa aghi-pangghi lèbât ngoreksi kabâdâ'ânna abâ' sè ka'dimma dhâri ponapa sè ampon la èlakonè molaè dhâri arè bâri' bân arè-arè sabellunna, sopajâ bisa nontonè abâ' ka sè lebbi saè, bisa abhâkta kabâdâ'ânna abâ' ka sè lebbi barokah, ka sè lebbi ngontongè, ka sè lebbi mapojhur, kaangghuy ngadhebbhi masa sè adhebbhâna panèka. Kalabân ngarep, moghâ-moghâ Allah aparènga kaberkahan, aparènga katambâ'ân ka nè'mat-nè'mat sè èparèngaghi dhâri kasèhatan bân samacem-samacemma. Èngghi sè rep-ngarep kalabân usahana sè ghi' ta' tekka hajhât, mandhâr dhuliyâ èparèngè tekka hajhât sè salamet. Yang punya cita-cita, sè andi' cita-cita sè ghi' bellun ètekkanè cita-citana, mandhâr dhuli èparèngè tekka cita-citana, lèbât tettep sè èhalallaghi Allah. Tor ngarep salalu kèngènga karidhoanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Rèng tanè dhâr pojhurâ, sè adhâghâng dhâr pojhurâ, pangosaha dhâr pojhurâ, pojhur sè dâ' remma, pojhur dhâr ta' ngangghuy lan-jhâlân sè sala, dhâr ta' ngangghuy lan-jhâlân sè kalèro, dhâr ta' ngangghuy lan-jhâlân sè nyambi karogiyân. Mungkin coma rogi è dhunnya, coma ngontongè neng akhèrat ta' masalah. Tako'-tako' ghun ngontongè neng è dhunnya, ternyata ngarogiyaghi kaulâ bân panjhennengngan sampon abâli ka akhèrat. È dhunnya nèka kan ta' abadi, è dhunnya nèka kan ta' selamanya. Sè bhâkal kaulâ bân panjhennengngan èadhebbhâna nèka, samponna ngadhep Allah, ngadhep ka zaman sè selamanya, ngadhep ka zaman sè baqa, ngadhep ka zaman sè lakar tadâ' pongkasna. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât parpangghiyân kauliyah pagi ka'ènto, dhân kaulâ bisa ngoreksi kabâdâ'ânna abâ'. Torè ka sè jhât pon èkapeddhângè bânnya' bhâghus, tambâi kabhâghusânna, lebbi-lebbi tambâi kabhendherrânna. Sarè jhâlân bhendher. Sarè jhâlân lerressa. Ka sè ghi' kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa dâ' sè bhâghus, torè usahakan sakowat tenagana kaulâ bân panjhennengngan kadhi ponapa sè bisa dhâddhi rèng sè bhâghus. Sè bânnya' kasala'an tor sè bânnya' kakalèrowan, torè bânnya' asapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' pakorang maos istighfar. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim min kulli dzambin adzim, la yaghfirudz dzunuba illa anta. Para pendengar, para pencinta setia Qouliyah satu polè, 137 polè lah. Pendengar pencinta setia Qouliyah 371. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, insyaallah sadhâjâna sami-sami molja'aghi Allah. Nèka la kocor talocor ka 137. Karena mungkin 137 nèka tidak dipergunakan. Cuman dalam rencana, dalam rencana lèbât bhântowan ca-kanca, 137 akan diaktifkan juga. 137 bakal diaktifaghi jhughân. Dhâddhi panjhennengngan bisa melalui 137, bisa mendengarkan melalui 137. Èngghi bellun, èngghi bellun lastarè. Ghi' rencana. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al mar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalilu." "Al mar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalilu." Seseorang panèka èghumantongaghi atas kabâdâ'ânna kancana, atas pola kancana, pergaulanna, pertemananna, baik pertemanan lèbât langsung è dârât atau pertemanan sè lakar bâdâ kata berteman melalui frekuensi. Frekuensi orari ataupun juga frekuensi rapi. Pertemanan pun juga sè biyasa ngangghuy kata teman dan pertemanan èngghi panèka neng è FB, Facebook, otabâ neng è sarana-sarana sè laèn. Dhâddhi, "Falyanzur ahadukum man yukhalilu." Falyanzur, maka ayu nèngalèya bâ'na. Falyanzur, maka ayu ngabâsa bâ'na. Falyanzur, maka ayu nèngalèya tor ngabâsa ahadukum, sapa sala sèttongnga bâ'na. Man yukhalilu, man dâ' ka sapa yukhalilu. Man sapa, man sapa yukhalilu sè ngancai ya sè man. Dâ' ka seseorang kassa. Dhâddhi, mon lakar manossa, mon lakar kaulâ bân panjhennengngan nèka, tergantung can perilaku temanna, mon akanca'an orèng sè ta' bhendher, panèka padâ umumma noro' empo ta' bhendher. Mon akanca'an rèng bhendher, mangkana tan-tarètan sadhâjâ, sanaossa hubungan berumah tangga kan sapanèka jhughân. Orèng berhubungan dalam rumah tangga, rèng lakè' nyarè rèng binè', rèng binè' nyarè rèng lakè', ghi' kodhu sapanèka. Iku montongaghi enca'an ka sè ngancani, mon rèng binè' èkancanè rèng lakè', iyâ encan rèng lakè'na. Mon rèng lakè' èkancanè rèng binè', iyâ encan rèng binè'na. Mangkana èdhâbuwâghi, "Iyyaka wa qarinas su', fa innaka bihi tu'raf." Iyyaka, tako'a bâ'na, wa qarinas su', dâ' ka kanca jhubâ', patako' ka andi' kanca jhubâ'. Fa innaka bihi tu'raf, maka kasongghuna bâ'na bihi kalabân kanca jhubâ' jiyâ tu'raf bhâkal èkaonèngè. Èkaonèngè dâ' emma, iyâ jhâ' bâ'na mon jhubâ' kèyan. Ghi torè para pendengar, para pencinta suara hikmah pagi panèka, suara qauliyah pagi panèka. Kadhi ponapa kenakalan remaja, kadhi ponapa kenakalanna ana' poto kaulâ bân panjhennengngan, sè ongghu-ongghu èsarèya penyebab-penyebab dhâr-mandhâr èsalamettaghi tor èjhâuwaghi ana' poto kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng nakal, dhâddhi orèng nakal, dhâddhi orèng nakal, dhâddhi orèng lemmos, dhâddhi orèng sè males. Sè lebbi-lebbi karna kita rèng towa dhibi'. Karna kadhâng bânnya' tan-tarètan sadhâjâ ana'na males, ana'na nakal, lesso ibadah, lesso belajar, lesso ngajhi, lesso ajhâr, lesso mondhuk, lesso sakola. Èngghi jhâ' karna sabâb rèng towana. Dâremma rèng towana èngghi ta' atolong sama sakalè, atorot maksod. Ta' atolong sakalè ka na' potona. Ètorot na' potona. Dhâddhi, penyebab-penyebab panèka kodhu kaulâ bân panjhennengngan kodhu onèng. Sè jelas, mon na'-kana' ngodâdhân. Sè jelas, mon na'-kana' ngodâdhân ta' kèra bhâkal lopot dâri pergaulan. Pasti itu sudah. Mon na'-kana' ngodât pada umumma ta' kèra bhâkal lopot dâri bergaul. Bergaul kè' kepada seseorang, bergaul kè' kepada banyak orang, ya macem-macem lah, pokoknya bergaul. Ta' kèra lopot dâri bergaul. Kita sè ampon la towa-towa jhughân andi' grup-grup. Baik pergaulan nèka nèng è internet, pergaulan nèng è ketemuan langsung. Karena merasakan tor kodhu èrassa'aghi para pendengar èngghi. Abâ' andi' poto, abâ' andi' keturunan, abâ' andi' ana'. Ternyata ana' nèka untuk berbuat hal yang baik nèka males. Untuk berbuat hal yang baik nèka males. Sing teppa' ka perbuatan-perbuatan sè sala-sala, naudzubillah, manabi sampè' nyeddhing, nyeddhing tor arassaè ana' poto kaulâ bân panjhennengngan sabâb pergaulanna. Sabâb-sabâb jhughân kalabân sè laèn, dâ' ka narkoba, napa polè sampè' ka sabu-sabu nèka. Ampon mara' mangkèn ma' kabhâr-kabhârrâ nèka, nabi sabu-sabu maso' ka kalangan-kalangan ngangodâdhân nèka. Ghi' rèng towa po ampon ghi' ta' onèng napa. Rèng towa ampo ghi' ta' onèng napa. Dhusa apa sè taowa? Sing ta' pernah koreksi ka ana'na, pokokna la asakola iyâ. Ta' pernah èkoreksi, kanca'an sapa ana'na kan sanèka. Pottra-pottrana kaulâ bân panjhennengngan akanca'an pasèra. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khairul ashab man idza dzakartallaha a'anaka wa idza nasita dzakkaraka." Nèka pergaulan, nèka persahabatan, nèka pertemanan sè ta' ghun coma ètalè'è kowat sakennèng è kaodi'ân dhunnya saos, karana tojjhuwân berteman, tojjhuwân akanca nèka lillah ongghuwân, karna Allah ongghuwân. Bânnè karna ghun coma sebentar-sebentar, sakejjhâ'-sakejjhâ', è sa'at abâ' andi' èkapolong bân sè laèn. È sa'at sè laèn andi', abâ' ngapolong ka sè laèn. È sa'at abâ' tadâ', ètinggal dâri sè laèn. È sa'at nèngalè kancana ta' andi' apa, abâ'na pas ta' ma'-nyemma' parlo nyarè ka sè andi'. Parkanca'an dâ' remma nèka. Dhâddhi, ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Khairul ashab man idza dzakartallah a'anaka." "Wa idza nasita dzakkaraka." Sè èkoca'aghi kanca èngghi panèka mon kaulâ bân panjhennengngan teppa'na enga' ka Allah, kanca nèka maènga' ka abâ' nèka. Dhâddhi, masekkennè attas kaenga'anna abâ'. Dhâddhi, abâ' mon teppa'na lebur aghâbây bhâghus, adhukung jâ kanca nèka sopajâ abâ' tettep dhâddhi orèng sè sekken, sè kowat alako sè bhâghus. Bânnè mala arongrong. Bânnè mala arongrong, bânnè mala napa, makendhur. Kancana abhâjâng èca-caèn sopajâ ta' abhâjâng. Kanca napa nèka? Nèka kanca kadhâ' orèng nèka. "Wa idza nasita dzakkaraka." Bilâ nèng sa'atta orèng nèka loppa ka Allah. Bilâ nèng sa'atta nèka orèng nèka loppa ka Allah, dzakkaraka, maka kanca nèka maènga'. Kanca nèka maènga', bilâ idza nasita, bilâ loppaèn bâ'na dâ' ka Allah. Bilâ sampèyan loppa ka Allah, dzakkaraka, maka kanca rowa bhâkal maènga' ka sampèyan. Dhâddhi, masyaallah. Kaulâ bân panjhennengngan kan sering kali paloppa'an, ma' sering kali paloppa'an ka Allah. Kalabân kesibukan-kesibukan sè cem-macem, nah, mon ta' kèng jhântong sèttong jhâlân, kaontongan kalabân kanca sè salalu ngènga'è, mayu' rambu ghâllu jârèya. Sabâ' ghâllu sè tegghu' jiyâ. Sabâ' èn-maènna ghâllu jârèya, sabâ' HP-na jârèya ghâllu, ayu' solat, ayu' solat ghâllu, ayu' dzikir ghâllu, ayu' adu'a ghâllu. Ta' senneng ghi' andi' kanca sè sapanèka. Dhâddhi sè senneng sampèyan akanca, sè kennèng ngampongè sampèyan dhunnyana ghi. Sè salalu kennèng ajhâk bân sampèyan napa sè èkakarep sampèyan. Mon sampèyan kerep ama'siyat, kancana nèka sè èajhâk endâ' alako ma'siyat. Mon sampèyan salalu aghâbây zalim, kancana sè endâ' èajhâk kaangghuy sami-sami aghâbây zalim atau kaniaja atau dengki. Bânnè sapanèka. Palèng bhâghussa kanca bilâ abâ' teppa'na enga' ka Allah, kanca nèka salalu maènga' ka kaulâ, nolongè maksodda. Dhâlem abâ' sè ta' loppa ka Allah. È sa'at abâ' panèka dhâlem kabâdâ'ân loppa ka Allah, kan abâ' bâdâ pa'-loppa'anna kan kennengnga loppa bâ' abâ'. È sa'at abâ' nèka loppa ka Allah, kancana, masyaallah, salalu ngènga'è ka abâ' nèka. Salalu ngènga'è. Maka dhâri ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ pencinta Qauliyah 7371. Torè sarè penyebab-penyebab kenakalan, kemalesan daripada ana' poto kaulâ bân panjhennengngan. Sarè torè. Napa karna dhâri HP-na ghâpanèka? Napa dhâri HP-na ghâpanèka sè madhâddhi nakal na' potona sampèyan? Termasuk lemos, males, tidak mau beribadah. Mangkana tarètan sadhâjâ, tanggung jawab abâ' nèka ghi' è sa'atta ana' nèka dhâlem masa pendidikan. Kaulâ bân panjhennengngan walaupun ta' noro' mendidik langsung, cuma mendidik secara tèngka nèka penting sekali bagi kaulâ bân panjhennengngan orèng towa nèka. Mendidik secara tèngka. Ana' belajar di sekolah, ngghi, nè, mon ta' dâ' neng pesantren. Mon bâdâ neng pesantren kan sudah diatur pesantren sudah. Secara bergaulèpon ampon diatur pesantren. Sè dhâlem pesantren dhibi' pergaulanna panèka jhughân harus dikoreksi juga, nè. Karna ta' sadhâjâna orèng-orèng sè nyantrè sè bâdâ neng dâlemma kèyaè, neng pasantrènna kèyaè, nèka pas kodhu padâ patuh kabbhi ka kèyaè, bhunten. Kadhâng termasuk nyang karakter bangsa bângnga. Lebbi-lebbi kadhâng-kadhâng noro' dhâri katurunanna rèng seppona. Ana'na mondhuk, ana'na bâdâ pasantrèn, èpatoro' ka kèyaè. Rèng seppona è romana ta' bhendher, rèng seppona è romana ta' teppa'. Lakon haram. Kasabhâ haram. Serba haram, semuanya haram. Fardhu èdina'aghi, fardhu ètinggalaghi. Napa polè sunnah? Sè fardhu ta' èlakonè. Nè, modella atèna ana', jiwana ana' nèka tertekan, Ma'. Mau diarahkan kepada yang baik, sareng para kèyaè-kèyaèna, sareng para ghuru-ghuruna, tor ustad-ustadda, hubungan batin sè ta' bisa èpeggha'i dhâri rèng seppona nèka sè menghambat. Ghi termasuk dhâteng kanakalan jhughân. Dhâteng kanakalan nèka, dhâteng kamalesan, dhâteng kalessowan. Maso' kellas kana, entara ngajhi kana lat-tellat. Tèdung malolo. Tèdung malolo. Masa iyâ mondhuk, masa iyâ nyarè èlmo, tèdung malolo. Maka èdhâbuwâghi sareng ulama, persahabatan, pertemanan panèka sangat mempengaruhi. Bisa mempengaruhi pengaruh-pengaruh baik, bisa mempengaruhi pengaruh-pengaruh jelek. Sampè' èghâmbhârraghi neng kètab, Ma', ghi, kaulâ pernah mangghi neng kètab. Dhâbu sanèka. Saèpon dhâbu, "Man jalasa ma'a tsamaniyati asnafin minan nas, zadahullahu tsamaniyata asya'. Man jalasa ma'a tsamaniyati asnafin minan nas, zadahullahu tsamaniyata asya'." Sapa-sapana orèng sè toju'ân, sè apolongan toju', bhâreng toju', abhâreng bâllu' macemma orèng, bâllu' macem dhâri manossa, maka Allah Ta'ala bhâkal nambâi jhughân bâllu' parkara ka orèng nèka. Sabâb along-polong nèka, sabâb bergaul nèka, sabâb akanca nèka. Napa sè ètambâ'âghi? Iyâ, tantona sasuai kalabân pasèra sè èkapolong toju' nèka, pasèra sè èkabhâreng nèka, pasèra sè èkakanca nèka, pasèra sè èkagaul nèka. Sè partama, "Man jalasa ma'al aghniya, zadahullahu hubbad dunya war raghbata fiha." Sapana-sapana orèng jalasa polong longghu, polong toju' orèng ma'al aghniya, abhâreng orèng-orèng soghi. Mon akanca'an rèng soghi, iyâ mon padâ soghina pèndhâna. Tako' abâ' orèng sè ta' soghi akanca'an rèng soghi. Zadahullahu hubbad dunya. Maka bhâkal nambâi dâ' orèng Allahu sapa Allah, hubbad dunya dâ' kalebur dhunnya, war raghbata fiha, bân dâ' kanambâi Allah Ta'ala dâ' kasenneng neng dâlem dhunnya nèka. Dhâddhi bilâ abâ' lebur ka urusan dhunnya, iyâ adâ' polè, Ma'. Sè dibicarakan dhunnya, sè èkacaca dhunnya, terros. Dhunnya nèka bânnè dhâghângan, mola, Ma'. Pokokna sè salaèn Allah nèka dhunnya nyaman. Napa sè dibicarakan? Acaca-caca sè ta' ghuna. Tor pas jhughân wa raghbata fiha, bân pas senneng neng dâlem dhunnya nèka. Tako' sè matèya, ta' enga' ka matè. Tako' sè matèya, ta' enga' ka matè. Padahal tako' ka matè, ta' enga' ka matè, kabbhi sadhâjâna bhâkal matè. Yang takut mati, yang tidak ingat mati, semuanya akan mati. Mudah-mudahan kematian kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ para pencinta pendengar panèka laghi' ètonda'a ka sè abit sareng Ghustè Allah, kalabân Allah aparèngè lanjhâng omor, panjang umur dan barokah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jhât ghibâ'na kasennengngan neng è dhunnya nèka, Ma'. Jhât ghibâ'na kasennengngan neng è dhunnya nèka tako' sè matè. Enga' ka matè pon jhughân tako'. Enga' ka matè pon jhughân tidak. Ghi' kasennengngan sè èrassa'aghi, padahal risikona, masyaallah, tèngghi. Risikona kaodi'ân dhunnya ka'emma, kaodi'ân dhunnya nèka sè ta' berisiko. Orèng sè salèng padâ ngaleburin, orèng sè salèng padâ ngasennengngin, ghi' bâdâ risikona, ko'. Lakè senneng ka binèna, binè senneng ka lakèna, ghi' bâdâ risikona, ko'. Yâ, masih tadâ' risikona. Pastè bâdâ risiko. Risiko dâteng pegghel, risiko dâteng ceremmet, risiko dâteng ta' cocok, risiko macem-macem lah. Manossa nèka kan, napa, Ma'? Manossa nèka andi' sifat kowasa, Ma'. Manossa nèka andi' sifat kowasa. Dhâddhi wataknya maksudnya, watak manossa nèka jhât bâdâ bâbâtek kakowasaân. Bâdâ bâbâtek kowasa. Dhâddhi mon abâ' nèka berteman, abâ' bersahabat, abâ' saling ngasennengngè, abâ' saling ngaleburi, saling mencintai pun juga iya. Kadang-kadang kita punya kuasa di saat itu. Dâremma? Orèng sè èkabhâreng abâ', orèng sè èkasayang abâ', orèng sè èkalebur abâ', kodhu padâ noro'è abâ'. Masa kodhu sapanèka, Ma'? Sèrèng kita andi' okoran bâng-sèbâng. Andi' kakowadhân bâng-sèbâng. Napa polè menyimpang ka sè jhât lakar nyata-nyata èridhoi Allah. Sombherna kabbhi nèka dhâri hirsun, dhâkka. Sombherna kabbhi nèka dhâri hirsun, dhâkka. Sombherna kabbhi nèka dhâri napa? Qillatus sabri, sakonè'en sabbhâr. Dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an, "Innal insana khuliqa halu'a." "Innal insana khuliqa halu'a." Songghun manossa ècipta, khuliqa ècipta, manossa halu'a. Ècipta sambi dâlem kabâdâ'ân halu'. Halu'. Napa halu'? Halu' nèka napa? Halu' nèka ma'nana qillatus sabri wal hirs. Qillatus sabri wal hirsu. Èngghi panèka sakonè' sabbhâr bân dhâkka. Dhâkka. Tama'. Selalu penuh korang. Ta' ghellem nemmo ngeppas. Sakonè' sabbhâr. Sabbhâr korang. Manossa nèka sabbhâr korang. Dhâddhi la kadhung abâ' bâdâ neng è dâlem sèttong hal pas èadâ'i kalabân kakoranganna sabbhâr, rosak nè. Rosak. Rosak. Kan la-bâlâi jhâ' kal-cengkal. Sapa ghi' kaulâ nèka la? Kaulâ nèka kenceng ghi' kal-macengkal. Sedangkan parjhâlânanna abâ' nèka ta' ghun coma lèbât neng è dâlem zaman bitongan sakonè', Ma'. 3 arè, 3 arè, 3 arè, 3 arè, 3 arè. 3 arè, 3 arè, 3 arè, 3 arè, 3 arè. Arè sè partama arè bâri', adâ' la. Arè kedua arè sè lagghuna, ghi' ta' ètemmo sè dâ' emma. Arè ketiga, iyâ arè mangkèn sè pa'-reppa'an kaulâ bân sampèyan bâdâ nèka. Kaulâ bân sampèyan kan ta' lopot dhâri 3 arè, 3 arè nèka. Kaulâ bân sampèyan ta' lopot dhâri kata-kata 3 arè, 3 arè nèka. Pertama, arè bâri'. Arè bâri', qad madha, qad madha, qad madha. Ma biyadika minhu syai'un. Sudah tidak bisa kembali lagi, ampon. Ka arè bâri'. Sampèyan bisa abâli ka arè bâri', ta' bisa. Pas nomor dua, arè lagghuna. La tadri atudrikuhu am la. Kaulâ bân sampèyan kabbhi ta' onèng apa akan bisa nyampè ka bèso'. Bisa sampèyan nantowaghi, "Woh, engko' bhâkal dâpa' ka lagghun," ko' bisa? Ta' bisa, karena ta' tao. Semuanya sukses seperti apa yang telah kamu terima untuk hari sekarang atau hari kemarin, kalau besok tetap sukses, nèka belum tentu. Cuma ghi' karena kabellasânna Allah, kaulâ bân panjhennengngan laghi' èkennèngè serrèn sareng Ghustè Allah. Laghi' èkennèngè serrèn sareng Ghustè Allah. Ghi' èpaghut-segghut minimal kaulâ bân panjhennengngan ka sè arè mangkèn. Sè lagghuna ghi' èpatatemmo sama ka sè arè mangkèn, ya. Cuma untuk mengarah ke yang lebih baik, usah proses polè. Ghi' termasuk nèka, alhamdulillah. Bâri' apangajiân, mangkèn apangajiân polè. Ter-mandhâr, kalabân panyo'on Allah aparèngana lanjhâng omor, barokah omor. Sè lagghuna la èkanèyat mangkèn, sè lagghuna la èkanèyat mangkèn, mon lagghuna ngajhiyâ polè. Mon lagghuna kompola polè, mon lagghuna koli'a polè. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pas sè nomer tello', arè sè lakar teppa'an kaulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka. Ightanimhu, ca'na Kanjeng Nabi. Ajâgâ-jâgâ'â bân ka sè arè satèya. Kadhâng arè sè samangkèn nèka menentukan bahwa kaulâ bân panjhennengngan lagghu' tidak akan sukses. Bahkan menentukan bahwa yang kemarin kaulâ bân panjhennengngan sè ta' sukses, yang kemarin kaulâ bân panjhennengngan sè napa, sè salah, sè berbuat kalèro, mon tidak pakat, tidak akan pernah hilang kekeliruan dari hari-hari sebelumnya karena hari yang sekarang nèka. Nah, ini memang kan di dalam Al-Qur'an Allah adhâbuwâghi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad." Dhâddhi torè, seringkali kaulâ mator, untuk hari ini torè baca yang sudah silam, torè baca yang sudah berlalu, kaangghuy bisa nyambi hasil membacana nèka untuk hari-hari keesokanèpon, untuk hari-hari berikutnya, hari-hari ke depan maksudnya. Dhâddhi mon rèng along-polongan bân rèng soghi, Allah bhâkal nambâi lebur ka dhunnya, lebur ka dhunnya, bân pas senneng odi' neng è dhunnya. Ta' neng bi-kabbhiyâghi senneng kanto nèka, Pak. Teko bâlik-tabâlik, tèng maso' ka akhèrat, pas ta' senneng, la rowa la. Iyâ, mon arebbhâ kabbhi, rè. Rabbana atina, Rabbana atina, Rabbana atina, ya Allah, moghâ-moghâ parèngnga ajunan, ya Allah, dâ' ka dân kaulâ, fid dunya, neng dâlem dhunnya, hasanatan, bhâghus, wa fil akhirati hasanatan, neng akhèrat bhâghus. Mon permintaanna jhât sanèka, coma kadhâng ta' cocok, tor ta' sesuai kalabân lakona. Mènta dhunnya bhâghus, akhèrat bhâghus, lakona korupsi, lakona ngèco', lakona ngala' hakka orèng, lakona zalim kanèyajâ ka orèng, lakona ko'-nako' ka orèng. Èbâles pagghun, èbâles pagghun. Ta' kèra orèng sè dengkiyan ka orèng, èbâles dengki. Orèng sè la'-nyala'an ka orèng, èbâles sala. Orèng sè ko'-nako'è ka orèng, bilâ ko'-tako'è, ghi. Sedangkan panyakèddhâ manossana ghi' ghellâ' rowa la. Panyakèddhâ manossana sakonè' sabbhâr. Torè ghi, orèng korang sabbhâr nè, Ma'. Orèng korang sabbhâr nèka padâna bân orèng korang èkabhâreng Allah. Kènga'è nèka, nèka kènga'è. Orèng korang sabbhâr sabbhâr, orèng kaulâ bân panjhennengngan korang sabbhâr, padâna bân kaulâ bân panjhennengngan korang èkapolong Allah, korang èkasareng Allah. Bisa jadi kaulâ sè salalu terro tor ingin hajhât perlindungan dâri Ghustè Allah, mana kaulâ bân panjhennengngan akan dapat perlindungan Allah, mon kaulâ bân panjhennengngan salalu èpajhâuwi sareng Allah, ta' èkapolongè sareng Allah? Ma' bisa. Iyâ, sabbhâr arè sakonè'. Orèng sè sakonè' sabbhâr berarti orèng sè sakonè' èkapolong Allah. Orèng sè korang sabbhâr berarti orèng panèka korang èkapolong Allah. Kan ca'èpon dhâbuna Allah dhibi', "Innallaha ma'as sabirin." Allah abhâreng orèng-orèng sè sabbhâr. Dhâddhi mon orèng ta' sabbhâr berarti orèng ta' èkabhâreng, kan, nèka. Coma sabhâligghâ sè nomer duwâ', "Wa man jalasa ma'al fuqara, zadahullahu syukra war ridha bi qismatillahi ta'ala." Sabbhân orèng sè apolongan bi' orèng-orèng laèp, maka nambâi Allah dâ' ka rasa sokkor bân ridha kalabân apa sè èdu'um Allah. Nah, coba sampèyan biyasa long-polongan bân rèng ta' andi'. Sampèyan sakonè' bânnya' dhâddhiyâ orèng sè terro mon bhâkal senneng dhâddhi lebur arè'-berri'. Kaulâ bân panjhennengngan mon salalu along-polongan bân orèng fakir, orèng ta' andi', lebbi-lebbi ekonomina sè lebbi lemma tèmbhâng abâ'. Kaulâ ghuru andi' rassa napa, Ma'? Andi' rassa bânnya' narèma ka rèng-parèng sè èparèngaghi Allah. Kan abâ' bisa abhândhingngaghi ka sè ta' andi'ân, kan? Mon apolong bân rèng soghi, dimma sè bisa abâ' andi' abhândhing-bhândhingngaghi? Lako korang dinna' abâ' lako. Lako korang dinna' abâ' lako. Dan mangkèn pengaruh-pengaruh kadhâ' panèka kan pon bânnya', Ma', ta' osa along-polong, wong. Orèng abâ' atatangghâ, abâ' along-polong, abâ' along-polong, abâ' atatangghâ, ghân tatangghâ ghâbây roma pon lebbi mapan tèmbhâng bân dhi'-dhibi', abâ' rè pon la ta' nyaman, pon. Abâ' pon la ta' nyaman. Nyarè cara dâ' remma sè andi' roma sè padâ. Andi' roma sè padâ mewah. Andi'. Jhâ' sampè' katotop jhâlânna iman kaulâ bân panjhennengngan. Karna manossa nèka coma karna imanna nèka sè mon bhâkal nontonè kabhunga'anna ghu'-lagghu' è ajunan Allah. Dhâddhi orèng mon sè along-polongan bân rèng laèp, orèng sè mon apolongan bân rèng laèp, maka orèng panèka napa? Allah aparènga napa, aparènga rassa sokkorra. Kan sokkor nèka jhughân kan kakowadhân dâri Allah, Ma'. Kaulâ bân sampèyan asokkor nè, Ma'. Bisa asokkor nèka, nè'mat asokkor nèka. Karna kakowadhân daripada abâ' bisa dhâddhi rèng asokkor karna kakowadhân dâri Allah jhughân, nè. War ridha bi qismatillahi ta'ala. Bân ridha kalabân du'umna Allah Ta'ala. Dhâddhi cè' pangarona, cè' apangarona. Rèng soghi bisa apangaroè, orèng laèp jhughân bisa apangaroè. Dhingkadhâ panèka mon sakèng abâ' lè-mèlè ro pagghun nèka è dâlem atè karna jhât padâ ta' èjhâb, ta' ngghi. Karna jhât padâ ta' èjhâb. Lha ko' lè-mèlè sè apolong bân rèng-orèng sè soghi. Conto saos, Ma'. Kaulâ bân sampèyan ghi' katamoyan orèng soghi bân katamoyan orèng laèp bilâ laèn, la. Rassa'aghi dhibi' sanèka, lè. Sampèyan sè dâteng orèng soghi. Sè dâteng ka sampèyan orèng soghi. Pas sè dâteng ka sampèyan orèng laèp, dâremma rassana ka sampèyan? Apa sampèyan tanpa merasakan menghargai karna sè dâteng orèng laèp? Napa sabhâligghâ justru bilâ tatemmo bi' orèng soghi, bilâ èdâtengngè orèng soghi, sampèyan sangat menghormati ka orèng-orèng sè soghi nèka? Èncan orèng sè ngormatè orèng soghi kalabân penghormatan sè sesuai kalabân kasoghi'ânna nèka, ta' èokor kalabân kabâdâ'ânna sampèyan, Ta' èokor kalabân kabâdâ'ânna mon sampèyan kodhu dhâddhi orèng sè nèserran, sè lebbi nèser ka orèng-orèng sè ta' andi'ân. Mangka sè jelas, sampèyan bhâkal nilai aghâmana sampèyan bhâkal èkorangè. Nilai aghâmana, lebbi-lebbi kakowadhânna aghâmana bhâkal èkorangè. Bânnè abâ' ta' ngormadhi ka rèng soghi. Hormadhi, coma jhâ' ngormadhi karna kasoghiyânna. Jhâ' ngormadhi karna kasoghiyânna. Ngormadhi karna satu, mon namoy ghi' karna tamoy. Mon tarètan, ya karna katarètanan. Jhâ' karna kasoghiyân. Bo, sampèyan onèng tao jhâ' rèng soghi sè dâteng, "Pajji dâteng, na', Pajji dâteng, Pajji dâteng." Laèn. Napa polè mon sè jhât lakar nyata-nyata pon èpangaroè ongghu kalabân kasoghiyânna, ma'. Kadhâng abâ' bisa maèna abâ' è bânnya'an orèng. Maèna abâ' è bânnya'an orèng. Dâremma maèna abâ' è bânnya'an orèng? Along-polong kompol sè èkacaca orèng sè soghi rowa, mara. Buh, mon arowa jhât iyâ. Bâ. Ma' bisa orèng sè èkacaca, nèng adâ'ân dhibi'na ta' andi' bhâghus sakalè apa? Nèng adâ'ân dhibi'na ta' andi' saè sama sakalè, napa? Ma' katon pas budhu abâ'na sampèyan. Ma' katon abâ'na nèka budhu. Jhâ' sakèng orèng sè èkacaca ahli ibadah. Jhâ' sakèng sè èkacaca nèka ahli tha'ah. Duh, enjâ' mon ibadahna orèng rowa, ya, masyaallah. Bilâ abâ' sè bisa? Sanèka kan, itu patot-patot, nè. Adhuna mon parlo ghi' kodhu sapanèka, jhât memang. Kodhu sapanèka. Sè dâteng kancana sè soghi. Dâremma kancana sè dâteng amobilan bân kancana sè dâteng ajhâlân soko? Dâremma kancana sè dâteng ka sampèyan sè amobilan bân kancana sampèyan sè dâteng asepèda motoran? Kadhâng panganggebbhâ kaulâ bân sampèyan nèka laèn-laèn, tapè ta' sadhâjâna orèng sè jhât lakar nyata-nyata kenceng èpangaroè dâri hal-hal panèka. Mangkana tarètan sadhâjâ, kaulâ bân panjhennengngan andi' ana' poto, koca' masih remaja, males belajar, ya tako' tongghâlla nèka. Tako' ollèna pangarona sabâb pergaulan, sabâb long-polong nèka, lho. Nèka kan conto, na'. Conto, ulama adhâbuwâghi pengaruh-pengaruh sè lakar nyata-nyata, itu di situ ada pengaruh baik, ya di situ juga ada pengaruh-pengaruh jelek. Dhâddhi ana' poto kaulâ bân panjhennengngan koreksi, jâgâ pergaulanna, karena pasti bergaul, jâgâ pergaulanna, jâgâ pertemananna. Jhâ' rèng mangkèn ghi' ma' bâ' sajân malarat. Malarat ghi' sè jelas. Anak tidak cuman bergaul langsung. Kadhâng-kadhâng pergaulanna nèng è FB, nèng pergaulanna nèng è Facebook. Nah, kadhâng kan kita rèng towa nèka ta' tao, ma'. Masa iyâ pas nèngghuwâ pertemananna ana' nèng è Facebook kan ta' kèra. Kemma HP-na ghâllu jâ. Nèngghu pertemananna ghâllu. Nah. Dumaghi bhâi tèngghu pertemananna, ghu pas tao ka tong-settongnga ka pertemanan. Kan sè tao pagghun pottrana nèka. Dhâddhi torè salamettaghi ana' poto, salamettaghi na'-kana' ngodât dâri nakal. Salamettaghi na'-kana' ngodât dâri males, lemos untuk berbuat baik, lebbi-lebbi lemos ana' ngodâdhân nèka belajar. Salamettaghi na' poto nèka, torè salamettaghi na' poto dâri males belajar nè. Dâri males belajar. Dâri males, dhing la belajar nèka males, ma' sadhâjâna jhughân noro' males, ibadana males. Alakowaghi sè wajib males, napa polè ka sè sunnah-sunnah, ya jelas males la. Males. Ka sè jhât bâdâ è jhâuna, kebetulan rèng seppona merantau, ada di Kalimantan, ada di Sulawesi, ada di Sumatera, ada di Papua, ada di jauh-jauh sana, ada di Pekanbaru, ada di Riau, ada di luar negeri, di Malaysia, bâdâ nèng è Singapura, bâdâ nèng è Brunei, bâdâ nèng è Thailand, bâdâ nèng dimma-dimma kabbhi rowa. Nah, sè lakar ta' bisa langsung mengoreksi kabâdâ'ânna ana' potona, nèka sampèyan kodhu Lèbât sarana sè bâdâ, sampèyan kodhu betul-betul ajâgâ ongghuwân. Dhâddhi, pagghun noro' ajâgâ jhâ' dina ka sè budi. Dhâggi' ghun sibuk-sibuk karep dhibi' sampèyan. Sibuk-sibuk karep dhibi', ternyata di belakang kecolongan. Kecolongan apa? Kecolongan akhlak, kecolongan moral, kecolongan napa? Budi pekertina ana'na poto sampèyan. Ana'na dhâddhi tokang sabu, ana'na dhâddhi tokang mènom. Duh, naudzubillah. Ana'na pas ta' lebur belajar, pas ta' asakola. Pas ta' asakola. Jheng sè èsapaksa mènta sepèda kapan. Mènta sepèda ka rèng towana. Rèng towana alako neng jhâuna. Sukses rèng towana, pèrak rèng towana sè polana ana'na dâ' anu, bisa dhâddhi sè laèn dâri ana'na orèng-orèng sè laèn. Sè laèn, ana'na orèng sè laèn ta' asepèdaan, ana'na dhibi'na asepèdaan, bangga rèng towana. Tetapi sepèda sè èkaandi' bi' ana' potona èghibâ lèng-ngèlèng ka sè ta' bhendher. Èghibâ nongkrong-nongkrong ka sè ta' manfaat. Èghibâ ka sè ta' bhendher, èghibâ ka nongkrong-nongkrong, ngalong-polong, ngalong-polong ka sè ta' manfaat. È dissa' ètemmonè cem-macem pasan, perbuatan-perbuatan maksiat, lebih-lebih yang merugikan dan menghancurkan, merusakkan, arosa'aghi atè, arosa'aghi akal. Yè, minum-minuman keras, sabu-sabu dan semacam. Aduh, ya Allah. Torè salamettaghi generasi nèka, Ma'. Torè salamettaghi na' poto kaulâ bân panjhennengngan. Ghi' sapa mon ta' kèng tangghungnga kaulâ bân sampèyan, Ma'? Iyâ, bâng-sèbâng arowa, bâng-sèbâng arowa. Masa iyâ pas ajâgâ ana'na orèng, dhi, Ma'? Masa èngghi pas ajâgâ ana'na orèng sanèka? Iyâ, ana'na dhibi' la jâgâ ghâllu. Iyâ, mon mampu ana'na orèng, ghi bhântowaghi kèya. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Along-polongan bân rèng laèp. Loh, enga' along-polong bân rèng laèp nèka kodhu sabbhâr, Ma'. Mon ta' sabbhâr, iyâ jhât nyambi ta' senneng abâ', nyambi ta' senneng. Sè ta' nyaman, ro, sè ta' nyaman. Kadhâng orèng nèka tao jhâ' laèp, mala èntèng-èntèng abâ'na. Èntèng-èntèng, ibadana èntèng. Lakon dhâr ta' bhendher. Sajân pas dhâri dimma nemmowa kasennengngan sè bâdâ. Nemmowa kasennengngan dhâri dhunnya iyâ tadâ', karna dhunnyana kadhâng ghi' apangaroè jhubâ' ka orèng. Dhin orèng sè èkala'. Dhin orèng sè èghuna'aghi tor èmanfaataghi. Ngala' hakka orèng. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Dhâddhi torè jâgâ kanèserrèn, kanèserrèn, sakalèyan aghi' kanèserrèn, salamettaghi ana' poto kaulâ bân panjhennengngan dhâri kamalasan. Salamettaghi ana' poto kaulâ bân panjhennengngan dhâri kamalessan, males belajar, males sakola, males ibadah. Dhâddhi mon la dâteng dhâri lowar, kadhâng ghi' na' potona berangkat bi' sepèdana, ghu-lagghu kadhâng dâteng malem. Nèka ta' èurus kadhâng bân rèng seppo. Ètoro', "Dhu, ta' kellar, Ma', ta' kellar pon, Tat, mèkkèrèn." Wah. Dhâddhi kodhu èyantang dhâri bâbâ. Mangkana kodhu tamen napa sè èpakon tamen sareng Rasulullah ka ana' poto kaulâ bân panjhennengngan. Tamen, tamen èlmo syariat, tamen èlmo akhlak, tamen èlmo sè bisa nahanè pangaterrona nafsona. Nèka kodhu bâdâ kadâ'. Karna tanggung jawab jhughân ghi' ka kaulâ dhibi', Ma'. Tanggung jawab ghi' ka rèng towana dhibi', kèya. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Nah, sè nomer tello' rè bârâmma sè nomer tello' rè? Can bâdâ bâllu'. Pertama, polongan bân rèng soghi. Nomer duwâ', polongan bân rèng laèp. Sè nomer tello', "Man jalasa ma'as sultan." Sapa-sapana orèng sè apolongan longghu bi' pamimpin-pamimpin pamarèntahan. Sapa orèng sè long-polongan, karebbhâ ghi' bânnè apolong karna kèng teppa'na apolong, jhât sengaja abâ' nyemma' ro. Bâdâ kapentingan, bâdâ kaparlowan. Kaparlowan karna kasogi'na orèng nèka. Ontong mon kaparlowanna polong bân rèng laèp karna kalaèpanna orèng nèka. Pola sampèyan bisa sajân tamba bânnya' narèma ka rèng-parèng sè èparèngaghi Allah bân bânnya' asokkor ka Allah. Dâremma mon kaulâ bân panjhennengngan salalu pèt-mèpèt, pèt-mèpèt ka pamimpin-pamimpin rè. Lebbi-lebbi pèt-mèpèt, pèt-mèpèt ka calon-calon pamimpin rè, lè. Kaulâ bân sampèyan dâremma mon pèt-mèpèt, pèt-mèpèt ka pamimpin, pèt-mèpèt, pèt-mèpèt ka panguwasa. Bârâmma pon jhughân kèrana mon kaulâ bân panjhennengngan pèt-mèpèt ka orèng sè bhâkal dhâddhi calon pamimpin. Nah, dâremma nèka, akibatta dâremma nè. Insyaallah lagghu' kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga dhâddhi manfaat, moga-moga dhâddhi barokah untuk hari ini dan untuk hari yang sekarang ini. Mudah-mudahan akan membawa lebih cerah, lebih cerah, atè lebih nèngalè, atè lebih nonton ke hal-hal yang baik untuk hari-hari berikutnya. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma ij'alna wa zawjatana wa auladana minas salihin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma kfina syarradh dhalimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pencinta pendengar Qauliyah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati, sakèrana cokop saka'dinto bisaos. Insyaallah sambung polè lagghu' è bâkto tor frekuensi sè padâ. As'adanallahu wa iyyakum bi ta'atih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong. Oh, jhâ' jâ-rajâ, Jong. Mudik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong, mator polè. Ben ngetekan, Kak. Sapa ngelengkem? Begitu. Kè Buat, Kè Buat bâdâ, Kè. Patang dua, Bang Ayam. Bos, tadi kau. Bâdâ. Bâdâ. Mangkat, mangkat. Bâdâ èngghi patip kaulâ ka'dinto. Gan. Nelpon, Jung, nelpon, Jung. Èngghi, èngghi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tiap pagi. Assalamualaikum. Bekerja, bekerja, mencari sesuap nasi. Ya, ya, suap, nah. Sèbu suap, gua. Mon sesuap nasi, pèra' nyarè sasampa'an, jârèya, Jung. Mon suap-suap, tako' Jeffrey entar ka bungko mènta suap. Jâ', ta' mènta engko', jâ', mènta bâ'na, Fri. Ta' nemmo centong sè èkabuwâ' ka Jeffrey, ghântè. Bân sarong bân. Hah? Amin, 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 sèbu kalè. Amin. Amin, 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 amin. Tamu iki? Amin. Amin, ya rabbal alamin. Lanjut. Amin, amin, amin. Jhâ' ngene amin lagi na uca'. Apana? Aha, jhâ' nangko' mè' apana, ko'? Ah, jelas, Mas Abi. Mangkana kan ra jelas. Ganti. Maso', maso', Ji, ghulâ, maso'. Halo, halo, halo. Hiburan ngasi rajâ. Ada tèdung di guru sè pangajiân, ya. Enjâ'. Di budina engko' sè ampon tèdung. Boh. Cuk. Der, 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 der. Paro maso' dos paro ta' nyaman, Der. Der, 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 der. Wai. Colok dârâ. Peccot kabellâ palèng. Adâ' Dhin Indra, leddhu. Adhu, leddhu apan, Kè? Aang rè ta' ngolok salam, ghellâ' ghuna gabung. Adâ', rèpot bân Sirtu jiyâ. Ta' barokah rejekkèna. Oh, iyâ la, lanjut. Bârâmma, Bir? Bir, Firman. Bâdâ. Bir, Bir, Bir. Bâdâ amonitor. Bir, Bir, Bir. Bir, Bir. Iyâ, ayo, ayo, sè bhuto ko' kalowara mè' cèthak, yâ. Oh, ghellâ' anu, modulasi kèya, Ki, awal itu ta' anu, yâ, ta' patè nyaman, yâ, Bir. Iyâ, ngolok salam, bhâghus. Nyaman, no? Oh, yang sangko, anu, sangko alat relin saya itu sè ta' nyaman. Begitu banyak komplain SMS lah. Èngghi, sakalangkong, tarètan. Alhamdulillah, tukang bânnya' sè monitor ampon, bâdâ 30 lebbi, sampè' 35 ghellâ' user ataupun personil. Nah, begitu, lanjut. Yo, lanjut ko' kalowar, anu, mè' cèthana, yâ. Kabhâr. Lanjut, tu' Sumerkan. Woi. Pasèra? Oh, ngèrèng. Ngèrèng, manabi bâdâ sè ècèk neng pangkalan, kator. Ah, ma' lowar dâlem, nè. Èngghi, ngèrèng, kator ghâllu. Ghi' ta' mècchèdhâ speaker, mècchèdhâ kabbhi. Cè' wah maso' kabbhi, ghi' uru rèpot. Mècchèdhâ neng anu, mokka'a neng CTO, mokka'a neng speaker. Waalaikumsalam, ramè kabbhi. Tentang kèra, insyaallah. Begitu, enten pon saè sadhâjâ, alhamdulillah. Pon bisa pangajiânna kèyaè, bisa dimonitor di luar negara, alhamdulillah. Bâdâ sè Kuala Lumpur, ghellâ'. Bâdâ provinsi Arab Saudi, alhamdulillah. Bâdâ neng Hong Kong. Iyâ, pokokna alhamdulillah. Bâdâ nya' peningkatan, tor jhughân sè monitor, ghi mungkin bâdâ santrè-santrèna kèyaè sè bâdâ neng luar negara, samè jhughân monitor, saka'dinto. Oke, ngèrèng. Lanjut. Oh, insyaallah, insyaallah. Gitu. Karena ini sifatnya hanya untuk mereli. Itu pun sudah lebih dari cukup, alhamdulillah. Saka'dinto bânnya' sè, anu, sè monitor. Kèra? Nah, Pan. Ngèrèng malè salamanna kanto. Demikian, bhâkta kanto malè salamanna. Ta' nola'. Ini apa ini, Bro? Jadi orang-orang sana masuk ke hati, Bro. Masuk, terpantau. Orang yang monitor itu terpantau. Gitu, sèra, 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 bâdâ. Saka'dinto. Jadi, komunikasi lewat SMS juga bisa. Anu, Enggak, enggak ini. Enggak ini, enggak ini. Ya, mon teppa' bâdâ pangajiân, ghi semuanya diam. Lebbi ka pangajiân selesai, ghi sami biasa. Waalaikumsalam pada. Gitu, jawab salam, sami jawab salam. Saka'dinto. Ghi manabi lastarè ghi biasa ngobrol biasa, nga' nèka nga' kontek nè. Nèka, karena nèka gratis, anu, napa, tidak berbayar, dalam artian itu untuk memiliki ini tanpa iklan, tanpa bayar. Sehingga masyarakat bisa menikmati kuliah pagi dari kiai, saka'dinto. Karena tidak berbayar, makanya tidak ada di Google. Harus memakai link yang dikirim dari admin. Adminnya bâdâ neng Jogja, èngghi ka'dinto Bang Ferry. Jadi, 290. Gitu, Sumekar 290, ganti. Ndak, sabung kode itu harus pakai link. Tidak ada di Play Store. Harus pakai link yang dikirim melalui WA ataupun apa kasa, Telegram. Atau yang bisa buat pon terdownload dari aplikasi pakai share-in, saka'dinto. Waalaikumsalam. Èngghi, anu nèka bâdâ salam. Èngghi, kadhi napa? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, anu, saè nèka hubungan langsung sareng Al-Mukarram. Saka'dinto. Manabi dhân kaulâ hanya abantu memancarluaskan melalui internet, yaitu aplikasi Santrios Indonesia di channel ataupun CH 290 Sumekar. Saka'dinto Bang Retno ganti. Èngghi, Mas Retno, sakalangkong. Manabi ka'dinto, saè panjhennengngan ahubungan langsung sareng Al-Mukarram, insyaallah Al-Mukarram bisa bantu. Manabi, anu, manabi panjhennengngan arangkai, ya, anyar. Cuman bânnya' biayana. Ka'dinto bâdâ sareng nèka sè biyasa arangkai kadhi ka'dinto. Ghi, ngèrèng ngator. Bâdâ polè ghi urut transmit feedback. Lha nèka, manabi pola cocok è bârâ' bâdâ, coba langsung Bang Retno. Langsung Bang Retno.